peb tug ntawd thiab. Ua ntej no saib siab nej cov coj nyob hauv zej hauv zos thiab niam txiv pej xeem no sawv daws, cov kuj tuaj ua ub tuaj qwb thiab cov koom kas ntawm Thaib Lees no yog hoob kas Thaib Lees khauj ua thaj thiab yog lawv twb hais rau nej thiab tau kuv sawv tuaj nej twb tham nej hais tias hnub no nej ua khoom lwj dab tsi, yug tsiaj thiab cog txiv laj txiv xwm. Tab sis hais txog qhov yug tsiaj thiab cog txiv laj txiv xwm no, nej tsis yog tsis paub na, nej paub tshaj lawm, nej paub dua lawm. Tab sis thiab vim hais tias yeej yav tag yeej muaj ntau ntau lub khoom kas los nws yeej hais txog qhov yug tsiaj, yog cog txiv hmab txiv ntoo, cog zaub cog ub cog no los lawv yeej hais rau nej tas lawm. Tab sis lub khoom kas no ho los ntxiv, yog vim li cas yog los ntxiv yog vim li cas? Tej zaum ib lub khoom kas no tej zaum thaum cov khoom kas los xub los ua ntej na, tej zaum nej noog lawv no yog lawv tuaj qhia nej thiab nej noog lawv, tej zaum lawv teb ib yam, nej ho nkag siab tsis tau zoo heev. Tej zaum lub no tuaj, nws ho teb ib yam, lawv hais tias nws ho teb tseeb dua ntawd, ua kom nej nkag siab tseeb dua ntawd, thiab nej tuaj ua nim no ua ib hnub ob hnub qhov no mas yuav tsum ntsia tias nej cov nyob ua ke no tej zaum yuav tsis yog tias yug nyuj tag huv, lwm hais tias kuj tsis yog yug qaib tag huv, kuj tsis yog yug npua tag huv. Ib txhia tej zaum yug qaib yug npua yug nyuj, tab sis qhov tseeb tseeb tiag tiag kuv yug qhov ntau ntau yog qhov twg? Qhov toob tos ntawm kuv yog qhov twg? Qhov dua li tod tej zaum ntshe yog nws qhov tom qab me ntsis los kuj yuav muaj li ntawd thiab. Mas ua li cas kuv hais li ntawd rau nej? Thaum nej tuaj ua khoom li no ib hnub ob hnub ntawd na, mas txhob xav hais tias o, yog hais txog yug nyuj xwb, kuv yeej paub paub lawm, lub khoom kas ua ntej na ntej lawv yeej los qhia peb tas lawm. Ces yus ho tsis tig pob ntseg mloog na yog, tsis tig pob ntseg mloog. Thaum koj tsis tig pob ntseg mloog ntawd ces lawv hais ib qho thiab koj tsis paub na, koj tsis kheev paub ua ntej los, ces thaum ntawd yus tsis laib ne, yus tsis laib lawm. Kuv muab piv rau nej na yog, thaum ub nej puas kheev ua niam ntshai cov uas lawv hais tias cov mob lub ej na? Thaum peb ua phoo lub ej ntawd hauv teb chaws Nplog no ces mus Thaib hauv uas Xias Khuam no los ua lawm, ntawm Loob Hej los ua, pem Phoos Xab Vam los ua phoo, mus ua phoo nyob rau Lus Hab Npas los mus, Vias Cas los mus, mus Thaib teb los mus. Kuv piv nej ib los nkaus xwb na. Peb noog xib fwb hais tias cov kab mob ej no nyob hauv yus lub cev no na, nws tawm hauv yus lub cev los rau sab nraum no nws ho ntev nws mam tuag, yog ho ntev tus kab mob ntawd mam tuag. Xib fwb teb no na, tsis dua pab mas 2 nas this tuag lawm. Nws tawm hauv yus lub cev los nyob rau nraum zoov no pab mas 2 nas this tuag lawm. Ces koj yeej paub los hais tias nws tawm nraum no los nyob, nws tawm hauv yus lub cev nyob nraum no 2 nas this tuag. Ib yam li peb cov txiv neej mus txiav plaub hau no yog, txiav plaub hau tag nrho lawv muab cov niag tshais plaub hau coj los tshais, tshais ib txhia muaj hwj txwv tseem tshais hwj txwv thiab. Ces yog rab tshais ntawd na, mus ib nyuag hlais tus ntawd, ua nqaij to me ntshav tawm los los tus tshais ntawd, es tus neeg ntawd yog tus neeg mob muaj cov xwab phab nyaj lub ej ntawd, ces yus ntshai tsam kis rau yus na yog. Ces lawv tias 2 nas this ces, pab mas 2 nas this tuag lawm ces tus no nws txiav plaub hau, lawv muab rab tshais ntawd tshais rau nws tso qhov no, thaum lawv los txiav kuv lub, lawv yuav muab rab tshais los tshais kuv lub mas twb dhau 2 nas this li yog, puas yog na? Thaum lawv txiav kuv plaub hau na, mas twb dhau 2 nas this lawm. Ces yus sov siab tias yog niag xib fwb tias dhau 2 nas this lawm ces pab mas 2 nas this ces tseem tus rab tshais ntawd yuav mus tshais raug niag muaj mob los tej zaum tsis kis rau kuv lawm, rau qhov tus kab mob twb tuag lawm na. Tab sis zaum kawg peb mus rau Nyab Laj teb, Nyab Laj tsis hais li ntawd lauj. Peb nug hais tias cov kab mob ntawd nyob hauv yus lub cev no tawm rau nraum zoov no tsawg nas this nws mam tuag? Cov xib fwb hais hais tias kuv kam nuav tsis tau hais tias tsawg nas this nws mam tuag. Yog koj cov ntshav ntau tawm los ntau nraum no na, ces ntshav tsis qhuav ces cov no tsis tuag na. Ho me me xwb ces ntshav qhuav sai tus no tuag sai. Ne luag tsis hais tias 2 nas this lauj, ces luag piv rau ib yam pas ntses no yog, pas ntses no koj lub pas no muaj dej yeej yuav qhuav ib yam mas tab sis lub no tseem muaj dej ntau, cov ntses nyob hauv no ntev mas tuag na, ho lub tom no dej qhuav tas ib pliag ntses tuag tas. Luag piv li no ne, ces nej hais tias hais li no thiaj pom tseeb mas, hais li no tseeb dua ntag. Ho yog tias 2 nas this mas 2 nas this tsis dhau 2 nas this tuag lawm, lawv ua paub mas 2 nas this tuag, yog muaj qhov twg los yeej tias 2 nas this tuag. Cov xib fwb Nyab Laj no hais tias tawm los nyob nraum no, yog koj cov ntshav ntau ces nws ntev nws mam tuag, ntshav qhuav nws mam tuag. Ho koj cov ntshav tsawg tsawg ces qhuav zoj ces tuag kiag lawm, cov puas txog 2 nas this thiab tus no. Lawv hais li no ne, ces koj muab ntsia li no los rau cov ntses ces thiaj paub tias qhov no yog qhov raug na, qhov no qhov raug. Ces tam sim no lawv tuaj ua li no qhia nej li no, tej zaum nej nug mus nug los tej zaum nej ua nim no yav tag nej yug tsiaj nej kawm yug tsiaj tej thiab, nej twb yug los lawm thiab. Nej nug cov xib fwb yav tas qhia nej li no los nej kuj ntshai siab tsawm tsawv na yog. Nyob li tus pos ntshob koj txhais tes koj muab ntig tshuav tawm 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 tsis tag kuj tshuav daim ntsis ntoo nyob hauv na. Tej zaum zaum no nws ho yuav qhia nej ntig kiag daim ntsis ntoo ntawd tawm plaws los hais tsis tau thiab. Yog na, mas kuv hais no rau nej, tseem yog qhia thiab qhia dua qhia thiab qhia dua los puav leej tseem ceeb tag, kuv tsis yog tsis tseem ceeb. Es kom peb sawv daws mloog hais tias kuv xav tau qhov twg. Tej zaum kuv yug nyuj, nej yuav nug qhov yug nyuj ntau dua. Tus yug qaib yuav nug qhov yug qaib, tus yug npua yuav nug qhov yug npua. Yog, yuav nug qhov yug npua. Neeg no niaj hnub no lawv twb piav txog qhov uas neeg thiab tsiaj na, cov muaj lawv hais tias muaj txoj sia nyob na yog, muaj txoj sia. Yog tias nyob li tej qaib tej npua tej nyuj tej twm tej tshis, yog lawv hais no ne, yog koj yug qaib na, koj yug qaib no mas thaum ntej tus maum qaib, cov maum qaib no koj nrhiav tom lub tsev no los na, tus lau qaib koj nrhiav tom no los na, coj los ua ib yig neej nyob rau qhov no na, ces nws mam los sib deev mam los nteg qe mam yug me nyuam na, yug me nyuam. Ces cov me nyuam no nws yuav muaj zog, muaj zog ces aws los nws thev tau aws, ho nws tsis lam ua cab pob tsis lam ua ua no. Yug tsiaj lawv kom ua li ntawd. Ho yog koj yug, nws raug koj cov me nyuam ntawd los lawm, ces kom tsis pub txiv mus deev ntxhais, tsis pub niam mus deev tub, mas koj cov tsiaj ntawd thiaj li yuav zoo, thiaj zoo. Ho nyuj ib yam, tshis ib yam, thaum koj cov maum nyuj tom no koj yuav tau tsib tug maum nyuj los rau tom no, koj yuav tau ob tug peb tug heev los tom no, coj los ua ib yig neej nyob rau qhov no. Ces koj yuav tsum ntsia ntsoov yug rawv mas koj tu rawv mas hais tias, nim no tsis pub niam mus deev tub, tsis pub txiv mus deev ntxhais na. Ces yog koj muab cov me nyuam nyuj cov koj tsum cais kom zoo li ntawd, ces koj cov tsiaj thiaj cob phum na, lawv hais na, thiaj cob phum na. Ho tshis los ib yam, ces thaum twg yog koj nim no uas tshem cov uas koj yuav cia cov, luag tias cov xyuas nyuj na, los ua niam nyuj rau koj, es koj yuav muab cov nyuj laus koj yuav muab muag no mas, koj toob tshem cov taw no mus thiab koj tshem cov taw tshiab los. Lawv thiaj piv li no, Hmoob, ua cas Hmoob Yaj yuav tsis tau Hmoob Yaj, Hmoob Lauj yuav tsis tau Hmoob Lauj? Lawv hais, tseem yog tim tej no zoo li no lawm, tim tej zoo li no, yuav tau kawg nyias cas yuav tsis tau na. Tab sis yog yuav los ces koj tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv nws yuav ua li no mus na. Ces nim no nyob li txawv teb chaws tam sim no luag thiaj tias Amelikas mus yuav Fab Kis, Fab Kis mus yuav Lav Xias, Lav Xias mus yuav Kaus Lim, Kaus Lim mus yuav Suav li no mus. Yog me nyuam ruam tsoov npaum cas mas luag hais tias nim no txawj nim no hlwb zoo tshaj. Es ua li lawv thiaj hais, txhob cem cem cov muaj me nyuam tsaub, me nyuam tsaub no, tus tsaub ntawd koj txhob cem cem, cov tsaub no nws Nws tsis yog deev yus tej kwv tej tij los tej neeg paub los yog tsaub los tej mus ib tug neeg nyob deb deb tuaj tsis, nim no tuaj deev tau na yom. Tus poj niam ntawd yug tau tus me nyuam ntawd txhob cem tias niag tsaub, lwm hnub tsaub ntse tshaj tsaub muam no ua tswv lawv hais no. Yog no ces nej tuaj kawm li no, ces qhov yus paub lawm los muaj tib zoo mloog, qhov tsis paub ces koj noog, yog koj noog ntxiv tias qhov no yog li cas li cas rau li cas li cas rau li cas. Vim tias yog koj yug nyuj no, nws muaj phab nyaj nyuj nej thiaj paub muaj phab nyaj dab tsi. Yuav kom tsis muaj mob, cov nyuj ntawd thiaj muaj mob rau lub caij twg, yuav xav tshuab tsis thaiv no. Nej nug thaum no, xav tshuab tsis thaiv los cov tshuaj no yog xav thaum lub caij twg. Yog nej cov uas nim no tsiaj uas nim no qhov ncauj nim no lwj nqis los rau cov tes cov taw, nws qhia mob rau lub caij twg, lub caij peb hlis plaub hlis tiag. Thaum ntawd nej xav tshuab thiaj tiv thaiv. Los nej yuav tau noog, ho qaib yam ib xyoos no yog nws, qaib no qhia mob tsi, yuav xav tshuab tsi rau. Nej hauv nej zos twb muaj nim no kab xis kam npab. Lwm hais tias yog kuv tab cai yug nyuj tiag tiag lawm, kuv muaj nyuj txog 20, 30 tus lawm, ib xyoos no kuv yuav tau ntiav li, kuv yuav tau ntiav li ob zaug. Twb tsis ntiav cov huv zos no, ntiav li kom li cov pem hoob kas kab xis kam tuaj mus xav rau kuv cov nyuj. Ib koob li cas them rau lawv kom kuv cov nyuj no nyob coob. Nyuj coob lawm, yog xws muab tias cov qhov ncauj lwj nqis rau tes rau taw, yog mob ib tug xwb koj tus laib kawg. Tab sis mob txog ob tug peb tug plaub tug tsib tug los tus tu ntawd nej thiaj paub dhuav, nej cov tu nej thiaj paub dhuav. Yog coob tshaj ntawd tej koj tu tsis yeej ces ho muaj tus tuag puas muaj thiab. Yog ua no mas thov kom nej nim no tib zoo xyuas mloog. Yog ho cov cog na, hais cov cug tsiaj lawm, cov cog nyob li cog zaub, cog ub cog no, lawv hais tias kom rau chiv nim no ua qab nkuaj, yog rau chiv rau quav npua ne, quav nyuj ne. Puav leej hais mas zoo tshaj, koj txhob mus rau ces nws pui rau lawv hais na. Tab sis chiv no, koj cov av nyob qhov no na, koj ntsia cov av xwb koj paub hais tias, kom koj paub hais tias cov av no kuv tsis rau chiv li tau noj, cov av no tsis rau tsis tau noj, ho rau li yuav rau ntau npaum cas. Yog rau ntau npaum cas thiab ib hnub rau tsawg zaus, lawv tias ib xya hnub los rau tsawg zaus, lawv kuv rau lub caij twg, thaum kuv nyuam qhuav pib cog kiag rau kiag vom, lawv kuv twb rau ua ntej kuv mam cog, kuv mam tseb cov zaub rau vom, lawv tias cov zaub twb luaj no kuv mam muab coj cov quav nyuj quav npua ntawd coj mus rau vom. Es ib zaug no kuv rau no kuv rau ntau tau rau tsawg li cas, mas kom yus paub. Tsis yog lam tau lam rau. Chiv no ces quav nyuj quav npua no yog daws lawm tej muaj ib txhia zaub tsis laib thiab, daws nws kuj tuag thiab. Nws kuj tuag thiab, tsis yog nws tsis tuag laib. Nws tau, nws lees txais koj cov ntawd los nws lees txais qhov nws lees txais tau thiab xwb, npaum li cas nws lees txais tau, lees txais npaum xwb. Mas xav kom nej sawv daws noog kom tej no kom tseeb tseeb, tias thaum koj mus ua na yog, koj mus ua thiaj li tau noj tau haus thiab. Ho nim no zaub ib puas tsav yam, tej zaum nej kheev ua lawm hais tias lub caij no yog zaub dab tsi, lub caij zaub dab tsi, lub caij zaub dab tsi, lub caij zaub, lub caij zaub dab tsi. Yog tej zaum nej cog tau lawm, qhov vib thim hais tias yuav muab coj mus muag na, es li cas cov zaub thiaj tsis lwj na? Los tej zaum yus tau kawm tej no thiab, koj muab tso ua li cas? Lawv cov cog cov uas ntsuag xyoob Fab Kis na, lawv mus de cov ntsuag xyoob Fab Kis lawv tsis lam xuas koj txhais tes dawb dawb no mus de na. Nej puas qhia na? Lawv muab hnab ncas tim, hnab ncas dawb na luaj koj txhais tes koj mam mus tuav tus ntsuag ntawd koj mam los, koj mam de. Rau qhov koj cov fws no na, ntawm koj txhais tes no qab ntsev, koj mus tuav tus ntsuag xyoob ntawd ua tus ntsuag xyoob ntawd tsis kav. Luag hais no, yog los tej no los koj yus tau kawm tib si, tsis yog tias yuav tsis kawm, yog koj cog tau lawm koj cia mus coj mus muag ces lam mus muag nqaij nqaij li ntawd kuj tsis yog cai, kuj muaj ntau qhov na. Mas thav kom nej sawv daws kom nkag siab mus li no. Qhov thib peb ces yog qhov uas xaib siv cov tshuaj khe mis no yog. Tshuaj khe mis mas kuv hais no rau nej na, peb tsis tau paub, peb nyuam qhuav coj los siv kuj yooj yim kawg. Yog yooj yim kawg. Thaum ntej sawv daws kuj ntshai, sawv daws kuj ntshai, los tom qab zus tom qab zus no cov tsis ntshai muab noj haus kom tuag twb muaj lawm. Kuv mus rau Thaib teb, peb cov Hmoob uas thaum ua kam pib pas nyob rau hav zoov na yog lawv tawm los, ces Thaib muab tau thaj av ntau rau lawv thaj av ntawd na, ces lawv los nyob thaj tsam av ntawd, lawv muaj cuaj lub zos lawv nyob ntawd na. Ho tus coj kev cai Hmoob cuaj lub zos ntawd tseem yog peb cov Hmoob Lis Loos Kam no lawv mus nyob rau sab tid lawm, tus ntawd na. Es nej tso tawm YouTube nej puas pom tus laus laus lawv hu Lis Txais na, Lis Txais, Lis Txais tus ntawd lawm. Tus Hmoob Lis nyob rau nram no lawm mus nyob rau sab Thaib teb qhov hais cuaj lub zos ntawd na. Ces lawv ua kam tij vav ces thaum ntawd ces Lis Txais lawv mam khiav sab Looj Ceeb no mus yog rau pab ntawd nyob. Lawv mus ua qhiav, cog zaub qhwv, cog uas koj kiab, cog cov niag txiv lws zoov uas plawv liab na. Cov niag txiv maj kiab thiab txiv lws zoov plawv liab mas lawv cog mas koj cog mus ces ua loj ces tus txiv txiv ces pais lawm ces lawv kuj tsis tau hnov hais tias muaj qhov txhob dab tsi. Tab sis zaub qhwv thiab qhiav lawv cog cov qhiav dub xwb os, qhiav dub tsis zoo cog cov qhiav daj peb cog, qhiav dub. Ces thawj heev kawg zoo kawg ces peb xyoo rov los no na, xyoo ib xyoo ob xyoo peb na, ces zaub qhwv ces koj qhwv los txog caij los koj coj mus de coj mus muag tej lub zoo nkauj na, koj mus muag tau nqi na. Ho qhiav mas lawv tsis lam tias muag ib tom qhiav, muag ob tom qhiav. Koj cia kom cov qhiav no laus kiag koj muag lub txiv qhiav ib tom cov qhiav tag nrho ces koj mam khawb lub hauv paus coj mus muag, ces txawm tias koj muag ob tom qhiav koj noj ob tom, ces lawv muaj muaj heev nrog lawv ua tau no na. Tab sis xyoo thib plaub kiag mus saud ces zaub qhwv ces pib kab noj, kab noj lawm, ces koj coj mus muag tsis zoo nkauj luag tsis yuav ne. Ho qhiav, yog koj yuav cia kom nws txi txiv es koj muag cov txiv tag, kab noj lub cov qhiav hauv lawm. Yog koj yuav khawb cov qhiav hauv, thaum kab tsis tau noj koj tsis tau muag tom txiv ntawd no. Ces lawv thiaj nrhiav tshuaj, lawv thiaj muab tshuaj, Thaib muab tshuaj rau ces lawv ruag. Thaum tej lawv ruag na, lawv ruag mus ruag los, lawv paub tias muaj puas txog thob rau xub phaj, cov uas tib siv siv ntawd los ces muaj coob tus muaj mob muaj nkeeg tuag. Lawv ntiav neeg ruag, cov txom nyem, lawv ntiav cov txom nyem ruag. Cov txom nyem ruag lawv ruag tau ib xyoo ob xyoo no lawv tsis kam ruag. Mas lawv paub puas txog thob ntawm cov tshuaj ntawd lawm, ces lawv tsis kam ruag lawm. Lawv tsis kam ruag lawm, ces nim no thiaj hais tias cov tshuaj ntawd ces yog lawv twb siv txaus tim lawv mas tawm los rau peb tej teb chaws no peb mus los siv. Ces los txog tej teb chaws no ces thaum ntej los siv ces lawv kuj qhia nej hais tias koj tsum hnav cov ris tsho poob kas cov tshuaj ntawd yog. Tab sis koj hnav cov ris tsho ntawd ces lub caij uas noj qhov yog lub caij sov sov yeej tsis, ces sov tsis sov fws ces nplaum txias hauv xwb ces hle tib si. Hle sov thiab, tseem hle kis hle tsho tib si, hnav tib lub ris xob xwb ruag tshuaj. Yam li tsis paub. Cua tuaj sab twg tuaj, cua tuaj sab tom no tuaj, tuaj mus tod na, ces koj tsum ruag tod los kom cua ntaus tod pa mus tod xwb ces dej. Tab sis peb yus tsis paub na. Yog cua tuaj tom no tuaj mus yus tseem nyob tom sab tod es ruag tom no mus kom cua ntaus cov ntawd tuaj mus rau yus tib si thiab. Yog peb Hmoob na. Ho tshaj ntawd qab hais sib taug no cov me nyuam no tseem coj mus tshuaj nim no hlawv kub hnyiab coj mus hlawv kom tshuaj tub coj tua tib tsis tua. Niaj hnub no cov ua ntau ntau, ua hauj lwm ua ntau ntau yam ces kuj yog ua dav dav teb ntau ntau ces yeej siv tshuaj ntau thiaj yeej. Tab sis qhov kuj hais tias tsis pub nej siv mas tsis hais. Nom tswv twb tso cai, nom tswv twb qhuab tias nej siv pab nej, nej tsuas siv cov uas siv nyog xwb. Siv cov siv nyog xwb, txhob mus siv cov heev na, lawv hais na. Txhob mus siv cov heev, lwm tias zoo tshaj yog txhob siv. Yog zoo tshaj txhob siv. Ces thiaj qhia hais tias thaum ub na, tom hav tshauv lawv cog uas zaub ncuab, zaub qhwv, noj maib plaj, ces lawv tawm tuaj mus muag rau no uas tom thiab tom khw. Yog thaum ntej ces hais nim no Nplog tub thawj Hmoob, cov uas Pub thawj ces lawv cog cov uas nim no ua paj es lawv muab cov niag ntawd coj los ua xov no. Ua tom qab no ces ua ib tim cog kua txob, cog kua txob ces, cog kua txob ces koj tau muab los koj tau ziab, yog ziab mas ziab nyuaj heev. Ces nim no tom qab no tawm plaws pob kws ces tso kiag nim no ua kua txob pov tseg ces ua pob kws. Ua pob kws ces koj yuav tau ua ntau, yog ua ntau, koj thiaj li ua nim no ua tau ntau, thiaj muag thiaj tau, yus xav tau nyiaj ntau ne yom. Ces koj yuav tau ua ntau, ces koj siv tshuaj no ntau. Ces qee tus ces lawv hais tias kuv xuas tes pab thiab, kuv muab cov tshuaj no pab kuv qee qhov qee qhov, qee qhov na, qee qhov twg, kuv ib thaj teb no koog no muaj nqeeb, koog no muaj suab lawm, kuv muab cov ntawd coj mus tua cov nqeeb cov suab. Ho qhov tsis muaj, tej zaum kuv tsis siv. Yog muaj, nim no tej yog nroj thaj mab das koj xuas ntsev tua tau ib txhia lawv tseem xuas ntsev tua pab, ntsev mas tsis ntab lam rau yus yog, ces koj txhob xuas tshuaj kom tag tag. Caj ntawd tsis hais qhiav, tsis hais kua txob, tsis hais pob kws, koj ua ntau mus ces teb tsuag, yog teb tsuag. Peb teb chaws no mas ua cas lawv tias tsis zoo li tej teb chaws uas nim no tiaj tus. Lawv teb chaws tiaj tus ces koj tseem laij no koj tseem muab nws laij na, los tsis muaj nag kuav nws tej ntawd mus na, tej chim ntawd mus na. Kuv qhia nej na, yog nej puas xav ntawd mas. Ho peb teb chaws toj ntxhab no ces nim no koj tsis khawb, koj tsis muab tsheb laij tsis zoo, koj laij los nag xyoo no kuav ib co av mus lawm. Lwm xyoo koj rov qab laij, rov qab los nag kuav ib co mus lawm, sub thaib qhov hauv ces tshuav tsis ntxhab av thiab ces pob zeb nram hauv thiab pob kws thiaj tuaj. Yog koj yuav rau chiv rau, yog rau chiv no mas nim no lawv ua rau peb ces tam sim no yog nej mus rau chiv ntxiv thiab ces nej tsis muaj kam lais na. Nej mus rau chiv na, noob pob kws los koj yuav, nroj tua, tshuaj tua nroj los koj yuav, nqi laij koj yuav them, ho nqi chiv koj tseem them thiab, koj ua tsis tau koj tseem ntiav dag zog thiab, tsib yam nkaus es koj tau dab tsi mas. Thaum lawv pom li no lawm, ces thaum ub kuv ntsia nej, peb cov Hmoob los sib hais txog qhov cog zaub nyuj yug nyuj no yog los txog nim no thaum ub mas koj los nyiam kuv los nyiam, koj los ua kuv los ua, tab sis los txog nim no zoo cia li cov no cia li ploj lus ploj lus ploj lus ploj lus, sib tw xa cov pob kws no xwb, ces tsis xav txog tej tsiaj no. Tsiaj no kuv hais tias yog peb ua npaum li peb mus ua rau nyob rau txawv teb chaws na, peb nyob teb chaws no tseem mus tseem yog yooj yim tshaj mus nyob txawv teb chaws, tsis nyiaj. Yog mus txawv teb chaws mas koj mus nyob ntawm lawv, nim no lawv tus uas nim no ua nplawm lawm, qab nplawm lawm ne, ces yog koj tsis ua npaum li ntawd lawv tsis muab nyiaj mus ntawd rau koj. Cov mus ua sab tes no noj mov sab tes no tsis tau so los muaj, lawv ua theem khab daj ntawd ua pog thaum sawv ntxov txog ntua rau hnub tas. Cov lawv mus tev qij xwb na yog, es cov riam me me luaj no na, ib leeg hov txog rau xya rab, tso hauv hnab no, tes rab no npub kiag ntsaws mus rho tshiab los, rab no npub ho kiag, hmo ntawd koj rov qab los kwv rau mus rov qab muaj mus los muab cov riam rau. Lawv ua theem khab daj no es lawv thiaj tau nyiaj li ntawd. Yog peb teb chaws no peb ua npaum li, peb ua npaum li ntawd ces peb yeej tau nyiaj ib yam nkaus. Yog, ces nej tso cov tsiaj tseg ne, nej tso kam cog zaub cog ub cog no tseg ne, yog, ces nej los mus hais tib qho pob kws xwb ne. Yog pob kws ces tau av tau, ces hnub no sib txeeb av pob kws ces plaub av yog sawv tej no no thiab. Yog, mas kuv xav hais no rau nej ces lawv tuaj no lawv tuaj hais txog qhov uas yug tsiaj thiab cog txiv laj txiv xwm. Yog, ces peb xeev xwm kws na, xeev xwm kws, ua li cas kom peb tsis ua ntau ntau los peb muaj noj muaj haus, muaj nim no nyiaj siv. Kuv piv nej, tam sim no muaj ib txhia yug nyuj mas coob tib xub, txog xya yim caum ib puas tus tus muaj, tab sis tsev tsis ua nyob, tsheb tsis yuav caij, nyob nyob los tsiaj tuag tag, tau ib tsis nyiaj. Qhov no peb ceev faj, peb Hmoob no mas peb swb qhov peb